Bira data grills diri idol. So aton ni plastar idol ang atong grills diri. So api to ginamaman idol aton ni ginahinaya no grind idol para malimpyo ni siya. So atong birada idol. Nagakalingaw tag adlaw-adlaw at trabaho ni atong trabaho nun idol. Ay si idol ang atong railings sa gusto magpatrabaho di idol PM lang idol mo serbisyo ta idol steel truss idol window grill sliding gate kisame idol steel trusses idol steel casement willing ta mo trabaho na idol PM lang idol message lang idol sa mga kursunada da idol